Hello bayarok, jotono no lamsago ani blog tini angrong ni bagai belaikeno naithok short kurti collection tubui phaika oro total tongo 10 ta gyo 10 ta ni bisingno ang kangsa khai chumui phunuknai iko bongkha 1 number asokeno chubu chumthogo tei asokeno nabo naithogo yaktuk phaising kwar khai ri rijak tei les bahaino কটর খেরোজাক ইকোনগৈ মানখানা তাবুংনি যে ট্রেন্ডিং শর্ট কুর্তি চলি তংমানি আসকেন লেস বনাই থগো তেই কুর্তিবো আসকেন চুমথগো নরক অবনো ভিডিও নাইয়ে আসক চুমথত খাইকে মা তংলাক বাট সাকপাং জুমুই নাইखे যে সাইমানাই বুসক জরাতেই কমফর্টেবল অং হিংকে আবনো আং তিনি নরকনো টোটাল 10 টা শর্ট কুর্তি চুমুই ফুনুকনাই আরো নি বিসিঙ্গ নরক যেন ফানো নাইথক জাগৈ তংখা হিংকে iko ani WhatsApp number omtui kurungdi WhatsApp tei screenshot nawai ano send khaidi omoni price bo sokhinai hayake ba ano direct norok call phano khaidi getei ani Instagram tei bo norok kurungoi mano ani address ongkha khumulung gulache hatai khumulung park ongklok phaising norok phaibo visit khaipai mano hayake ang home delivery bo khayo all over India norok naithok jagoi tongkhe jesok kachalo tongoi ani video no nai tongphano tawana di manglak na hinai ang home delivery khayo by postoi hinke abono norok naithok jagoi tongkhe o screen o number rojak amtoi ano screenshot oi rohodi wow naithok mani naidi ang norok no les rok kaham keno phunuknani try khai tongo tei ri rok no bo iko omoni neko bahaino omo rojak les hinke o kurti ni size ongkha L tei oro ang jisuk je 10 ta kurti phunukmani bisingo M by L size simino haipano tawana di omo toroi bomano chikondoi bomano kahamano tini nang jesuk je short kurti phunukmani kaisa kono sitra koroi norok nai tongdi omongkha b-neck omoni les no asokan naithok jaka ang naidi Param himi sima naisiu tei oboni ribu belai no kaham joton cotton nimang hinke ang wansoka rignai simi ang phalia oboni bising blouse bunrok extra paimanai tei short kurti rokbo ani roman thoknai ang rignai risarok phalke to okra chakra rok simisi kobangko payo hinke ani je chikon cute subscriber tongnai rokni bagui bo ang short kurti phalnai hini wansogoi phalei tongo je students rokni bagai hinke abono norok bahai nangjaka sadi tini nani short kurti collection phunukmani bobono besi naithok jako kha omongkha 4 number kurti obono ang asokan naithok jaka tei jumai asokan comfortable feel khaiga amoni bagai wansoka ang phalnai hini tumani si kangsa o 10 ta ni bisingo ang kangsa o 4 number kurti no ang nargoi paisinai hinai omoni back side e bahaino iko naidi khajangnai ganang hinke abono norok obno paiman glak o kangsa ang nargoi paisinai ge phaidi obno karei tabok nailai sinai tei kaisa iko 5 number omo bahaino belai kheno naithok omoni size M ongnai hinke norok daktui naithok jagoi tongkhe ano screenshot nawai send khaidi omo bahaino belai no naithok green color ni omoni neck rok bo askano naithok tei omoni yaktogo les romani bo askano tomro haike naithok ke rojak naidi obo ani ayang background ni je mani plant rokni color baisi mix hayang tongsibo askano naithok bayo tini nang je kurti phunukmani bisingo chubu chumthok bayo iko naidi soft ongjak hinke bayarok norok tai lerita tongsidi jeno naithok jagoi tongkhe ano screenshot nawisi rohor sidi hayake kolphano khaidi iko oboni back side e bahino khajangnai tongo omoni size ongkha L iko hinke angkheto naithok jaksuka omno belai kheno hinke abono karei tabok chung tei kaisa nailai bohano phaidi norok skip ta khaidi tini nani video short si asuk logya total 6 minute ni songnai omo 7 number naidi omo pink color ni sakao nego les basa teke rojang ge yaktogo hinke tei kaisa design ni omo khe M size ni ongnai naidi naithok mani jesuk je short kurti no white color ni trouser bai kankheno chumkheno naithoknai hinai ang wansogo hinke amon bagai ang bag bahaino kopor no nakha
Inke omo khe multi color hai ong tongkha jotono mix haipano omo cotton ni sin rogo sle sle ri hini ta wan sokdi ekdom obo bahino thanda ong tong sumkhe angkhe to norokno kubui no sao tini ni jesukte kurti phunukmani ang kaisa pono sitra jayate kaisa pono chumui bo aram nangjaya amo hai ongya jotono kaham arok inke obo khe 9 number kurti o kurti no je patla sisi khai burui kufur naithok patla sisi hairok chumkhe askano mwchangnai eko naidi simple khe les rujagomani bwsa bwsa khaiui hinke abono norok naithokjagui tongkhe dakti phat phat ano khurungrokdi ang ano norok Instagram teibo kurungui mannai hayake o number teibo kurungui mannai ani address ongkha khumulung gulachi hatai khumulung park ukolog phaising hingke tei ang home delivery bo khlaio tawanadi norok jesu kwchalo tongo ani video nai tongphano ang all over India no home delivery khaio hingke abono tini video no oro muthak sinai norok bai malai ani kwtal blog o teibo naising tongdi kwtal kwtal video naina bagui tei norok jotono no paiphlaya hambai maro ano asokhe chubawi norok ano support khlai tongma bagui ani jesuk je every video no norok ni hamjakma kaham kobang kobang no mano so bye bye.